Аԥсны аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа агәаҭарақәа рымҩаԥгара далагаанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит аԥсуа телехәаԥшра раԥхьа аефир ашҟа ицәырҵижьҭеи 41 шықәса аҵра. Ари ахҭыс ҟалеит абҵара 6 1978 шықәса рзы. Ишәыдысныҳәалоит иахьа ишәеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, арепортаж бзиақәа, аизҳара дуқәа, иҵегь шәеизҳауа, зегь рыла ауаа ишәылагәырӷьо Анцәа шәҟаиҵааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшира. Анаҩс аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиеи администрациа ахаҭарнакцәеи иаҭааит Аҟәатәи ахԥатәи аҩнусбарҭа. Уара ахадара ҿыцны иазууеит, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аимадара бзиа ауааи шәареи шәеимадара, уи иугхап ҳәа саҟам, нас иҟоу азҵаарақәа ирацәоуп, зегьы зныкала иузымыӡбозар акәхап, уаргьы ҳаргьы уи зныкала ҳаӡбоит ҳәа ауаа ржьара ҳалагар иашаӡам, аха иҟоуп, хымԥада, иаҳа апроблемақәа зҵо, урҭ иахьынӡаҳалшо ҳацныҟәароуп. Аҟәа ақалақь ахԥатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Матуа иаликааит раԥхьа иҟаҵатәны ииԥхьаӡо аусқәа. Абра Аџьонуеи апроспект аиааира абри амҩа ихҭахь иҟоу аҭыԥ аҿы амҩақәа даара иахьыцәгьоу азыҳәан, шьыжьла амашьынақәа рныҟәара даараӡа иуадаҩуп. Убри анаҩс ҩ-кварталк рыҵаҟа арахь аганахьгьы, Имам Шамиль имҩеи, убри апроспект аҭыԥ аҿынгьы амҩаӡа аҭагылазаашьа даараӡа ицәгьоуп. Насгьы абри еихҵәаны ацарҭа ыҟоуп, абри авокзал ала, абри абензин ахьырҭиуа аҭыԥ аҿы. Убраҟагьы амҩа ахьыбжьысыз иахҟьаны, амашьына лаҟәқәа аныҟәара иаҟәыҵит азыҳәан, убырҭгьы амҩаду ахь ианылеит. Убригьы амҩа аныҟәара шьыжьла даараӡа иарцәгьеит. Убри аан Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аҩнусбарҭа анапхгара ирыҩыз ашәҟәы инақәыршәаны аҩнеихагылақәа руак ахыбра аԥсахра иақәхарџьтәу аԥара аужьразы адҵа шыҟаиҵахьоу. Анаҩс аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ахԥатәи аҩнусбарҭа иаҵанакуа аҭыԥқәа рырҭааит. Игәеиҭеит амҩадуқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу, изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит амҩадуқәа ахьыбжьысыз акаҭран ықәдырҭәарц. Иара убасгьы Кан Кәарҷиа игәеиҭон Аҟәатәи аџьармыкьа хада акәша-мыкәша аҭагылазаашьа арманшәаларазы инапынҵақәа шынарыгӡо. Иҳәатәуп ари аҭыԥ аҟны аиҭакрақәа шыҟоу, аҳәынҭавто ахылаԥшра аусурагьы уахь иналаҵаны. Это наглядно показывает, насколько улучшилась проходимость вокруг рынка. Мы не можем ограничить стоянку людям, да, то есть мы должны определить сторону. Вот это свободный проезд обязательно для автомобилей. Кан Кәарҷиа убасгьы иҳәеит, ақалақьтә архитектуратә усбарҭа азин рымаӡамкәа аӡыргаратә ӷәқәа, иара убасгьы ақьаадқәа ркыдҵара шиашам, ари азҵаара аҭыԥ ишықәҵатәу иаарласны. Касаемо реклам, мы должны эти вопросы пересмотреть. Всё, что самовольно есть, всё будем снимать. Аԥсны аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо убасгьы еиликаауан аџьармыкьа азааигәара ииасуа амҩадуқәа рҿы автомашьынақәа рныҟәара аиҿкаашьа. Анапынҵақәа ҟаиҵеит аџьармыкьа азааигәара адәахьы игылоу ахә-аахәҭратә ҭыԥқәа русура азакәанԥҵара иахьынӡақәшәо шьақәдыргыларц. Аџьармыкьа азааигәара имаҷҩым уи анҭыҵ заалыҵ зҭиуа. Ари асахьа улаԥш аҟны имааиуазаргьы, ауааԥсыра имаҷзаргьы аԥара дырҳауеит раалыҵ аҭирала. Кан Кәарҷиа иҳәеит дара рҭыԥ аԥсахра аҭахны ишыҟоу, иазгәеиҭеит дара уажәы иахьгылоу аҭыԥ азы ахәԥса рымхра шаҭахым. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.